magnambola tsara atsika jiaby zay magnaraka ny fandarina atsika. Izy koa manao mahita fandarina karaha ty zegny tsarova zegny magnano cliquer suivi sady magnano partage maximum amizay namagna mbola tsy mahay. Ny raha nipakasina atsika eto avy niany ty zegny hoe amin'ny fandarina araiky diany araiky ty andeha mpianatra karakory ma atao magnano joro ndraiky ataka. Attention fa raha roe zegny samby hafa fa ndraikindraiky tanjondro ndraiky mitovy fo. Ino ma tanjondro hoe samby hangatoka fitahiana amin'ny Zagnahary sy ny razana zegny raha kambanandreo. Ke idirantsika voanalohany tsena zegny amin'ny le hoe ataka izy koa anao angatoka ino maraha tsara hoe mila anagnanao accessoire mila anagnanao voalohany zegny hoe lambaka hitantsika zegny hoe mipetraka ambony lambaka anao mila mitangolo poza mila mipetraka ambony lambaka dika zegny koa fa mangatoka zegny tsy maintsy agnambony lambaka karaha ty. Ary lambaka zegny misy valongany telo hitantsika hoe valongany araiky aroe telo. Za io katonareo zegny hoe mitoloky manignana za io fa kanefa ndraiky hoe lohan'ny lambaka ty zegny hoe izy ambelako mandeha mianavaratra ke dikan'izegny izy koa anao angatoka tegna tsara zegny hoe lambaka izy kibony karaha ty zegny no atolokinao manignana fa tsy aty zegny atoloky manignana fady zegny amin'ny sika gasy zegny hoe le araiky ty atoloky manignana. Igny zegny raha tsara ahay voalohany. Magnaraka zegny amizegny zegny ny lamba skiny izy koa mahanao fagnano hatoka zegny antragno ao hoe karakory ma lamba skiny mba mila misiky ny lamba mazavazava fa anao tsy siky ny lamba joby. Boko eo izy koa anao hatoka zegny le titre-ndraha ataonao tegna tsara anao mila misy ranomagnitry satria izy koa fa hoe hatoka zegny volagna zegny matetiky volagna rompanjaka aby io zegny mampiasa izy na zavivoty na zavinino. Boko eo olo misy raha mipetraka ke tsy maintsy mampiasa ranomagnitry zegny anao izy koa anao fagnano hatoka zegny mampiavaka izy amin'ny joro ma tsy mampiasa izy ty. Za io exemple anaka nampiasa ranomagnitry ty za tsy magnano publicité izy ty fa mampianatra atsika eto. Aveo izy koa fa hatoka raha ataonao anao mila misy hemboko karaha ataony ty izy io hemboko ty voilà mila misy leka kapila fotsy karaha ty ity tsy voatery maventy be karaha ty fa agnatin'izy ty zegny mila asiagna tsangan'olo voilà asiagna tsangan'olo zegny agnatiny ao zegny bako asiagna rano sasagna zegny izy karaha io asiagna rano. Kitamby skininao koa zegny hoe mba mila kitamby marevadrevoka tsy voatery hoe kitamby ohatra tena rouge be tsy dia tsara loatra fa trop rouge loatra koa fa mba marevarevoka zegny le couleur anazy. Fa izy hoe arakaraka olo atao hoe misy hatoka hoe anao mety hoe somary misy posidia helo hoe izy koa raha ohatra hoe ro sakalavam-panompo aby io ro mangatoka ty zay posidiandreo migiaka hely ro alohanareo androntogno Ndragnahary ndraiky razana igny misy raha karaha zay. Ke ny azavantsika tsara koa hoe raiky ty hoe hitanareo ny hatoka nasosiegna ho an'ny olo managna razana ambony dika zegny ro mpanjaka aby io ndraiky olo misy raha mipetraka ke dikan'zegny hoe izy koa raha ohatra anao raiky olo tsisy raha mipetraka sady tsy ampanjaka anao tsy hatoka makay aninao fa jorojoro antragno fo zegny no fivolagnanao ninao amin'ny fotoagna zegny. Ke izy koa raha ohatra hoe hatoka zegny le raha ataonao iny zegny raha tsara magnano aby hoe mihoatra le raha fanovolaniko teo regny. Izy koa manao tsisy hemboko reto satria mety atsika agny tsy mahita izy ty indrindrindrindra nareo mipetraka ivelany agny izy ty zegny ivelany agny misy raha fa karakaraha izy ty matetiky Dubai regny misy amin'ny botikindreo arabo aby regny misy raha zegny équivalent izy ty raha zegny fa mirako zegny izy magnitry indrindrindra ro arabo ro karany aby ro zegny mahita loatra zegny amin'ny botikindreo zegny ivelany agny. Donc ho anareo zay Madagasikara n'importe où zegny amin'ny pharmacie malagasy ahitagna raha ty zegny natokana ho an'ny olo zegny managna raha mipetraka ndraiky olo managna razana mpanjaka satria ro zegny hagnano le hatoka amin'ny titre hataka izy amizay. Voilà ary izy ty koa fa apetraka tsy maintsy apetraka ilany à gauche ny kapila raha ataony ty kapilanao ato izy ilany ato tsara hay ty zegny tsy mety atao ilany ato fa izy atao ilany aty karaha zay. Aveo ny figiahana alcool tsy voatery obligatoire satria mety anao agnano hatoka anao
mety tsy ampiasa alcool, ndraindray mety anao mety misy raha fady alcool, donc tsy obligatoire. Fa ho an'ireo sakalava le mpanompo ndraiky hoe ro hagnano hatoka anao, obligatoire zegny ny fagnomezanao rosty, satria matetika reo mpanjaka aby io reo koa fa mitady hatoka, matetika tsy reo zegny ny magnano hatoka igny fa sakalavan-dreo. Ke izy amizegny ireo sakalavan-dreo io tsy maintsy migaka izy ty na lobaka paraky osokambava regny na sigarety asimandreo, ary tsy maintsy asiagna vola zegny ambanin'ny assiette izy koa fagnano hatoka io, vola feno zegny hoe chiffre paire izy fa kanefa hoe manana zanany, dikan'zegny hoe izy koa raha ohatra hoe 2,000 izy 2,700 karaha zegny, fa tsy hoe 2,000, mila misy zanakanany zegny le vola io. Vita marary raha jiaby regny, tsara hoe olo madio mangataka dikan'zegny miseky madio zay vao magnano raha jiaby zay. Izy koa fa hoe vita nataonao zay raha jiaby zegny anao position io fa nasianao rano zay mariny io, mandeha amizegny zegny le hatoka anao mandamba-tagnana, satria fomba fandambagna tagnana io koa maro atsika tsy mahay. Izy io tsy atao magnano hoe tsy abakabaka be karaha igny, bakao koa fa mangataka koa tsy mihondraky be magnano hoe koa, fa mihandra tsara zegny anao, ary tagnana ty zegny atao position tsara karaha ty, mihandra anao satria zegny hoe anao zegny hoe mangataka raha agnabo any, dikan'zegny mihandra tsara zegny mangataka io fa tsy mihondraky ao. Baka eo misy koa olo zatra hoe izy magnano hatoka mirakotro loha, iregny tsy fady izy regny, ya mirakotro zegny lohanazy na izy magnano raha amin'ny taiza anaty, tsy fady fanaovana izy regny aby misy hoe tegna tsara satria zegny hoe miboho ny fanjakana tsara izy amizay. Fa ny fanaovana kitamby ho an'ny lehilahy, fa ny fanaovana salovagna zegny ho an'ny magnangy, obligatoire zegny ny fanaovana karaha zay. Ino ma idirantsika magnaraka amizay? Idirantsika magnaraka hoe ny fomba atao zegny izy koa fangataka io, ino ma raha tsaroana mba hiavan'izy amijoro. Izy koa zegny fa mangataka zegny hoe hiavan'izy amijoro zegny hoe anao matsiaro Ndragnahary agnambo, matsiaro zegny hoe raha amijorony agnandriavanao, matsiaro koa anao hoe raha mipetraka amin'ny lohanao, matsiaro razana anao zegny anao bien évidemment. Ke izy io zegny mety hiova arakaraka an'izay toerana misy anao, tsy voatery hitovy zegny ohatra hoe ny fomba fangatanao, arakaraka misy hatoka natao koa somary exemplaire izy fa izy igny mety mivarie arakaraka toerana misy anao, tsy voatery hitovy aby, mety hitombo zegny raha hoerintononao ary mety ahegny koa zegny izy regny. Ya ohatra anao tsy ahazo izy parkera, izy io tsy voatery hoe izy lava be ke masiny, fa ny important zegny anao nagnano izy amin'ny fo ary vitanao zegny le manikanika anazy jiaby. Tsy voatery ke hoe izy koa malataka anakahy tsy lava hoe tsy regnindreo any, non, tsisy zegny, regny fo izy, fa tsara fo zegny anao mahay izy lava igny, satria important zegny indrindrindra nareo zay misy raha mipetraka sa hoe raha mipetraka aminareo igny hoe fondy na anao fa fondy be, tsara hatokanao anao mahay le lavalava, fa tsy tsara koa hatokanao fo kely hoe alora amizegny hoe fanjakana jiaby magnano hatoka io zegny lavalava, ary izy koa anao bahara mangatoka fanjakana avy aminao koa bahara karaha anao koa. Zegny ny raha tsara haitsika, important zegny ahaizana raha jiaby zegny. Idirantsika zegny amizegny hoe amin'ile hoe izy koa ohatra fa vita hatokanao, vita ino ma raha ohatra hoe mampiavaka izy koa fa vita hatoka nataonao, asanao zaraiky fo io na roe nareo mampigiaka olo zegny anao, mampigiaka asa hoe intsota na izy igny 20 izy bakao magnidigny andoha mitsangana zegny zay olo atao zegny, na koa hoe mangala volafotsy asa hoe soritana magnano tsontsoroka, fa indraiky matetiky fanjakana magnano regny na ro sakalava mpanompo aby magnano regny. Attention anao koa razana maventy tsy de mety aminao zegny magnano zegny, satria fa misy olo zegny tokony magnano izy regny zegny raha important. Izy koa olo fa vita regny zegny mitsangana zegny izy miala eo karaha fampangana vita, fa tsy mety fa baka ampiaka zegny mbala mipetraka be eo, fa tsy maintsy mitsangana zegny le olo fa baka ampingiagna izy. Important zegny ny fanaovana izy karaha igny. Bon, vita zegny izy koa raha ohatra nareo baka nagnano hatoka agnatin'ny trano, ileka ty tsy videgna. Misy olo zatra magnano hatoka igny zegny, izy koa fa vita hatoka igny ritrivigny rano agnatin'izy ty, na izy forany aby izy bakao jarisiny gadany armoire, tsy mety tsy gadra agnatin'ny armoire tseniky zegny le leka baka nangatahagna igny, satria
i réseau nandefazina ngamba la magnagny fo fantapahanao zegny le appel kadika zegny ko baka nagnaty ka tsy videna totazy raha nagnatin'izy ty fa somary ambelambela izy ambelanao ambony marangomby io jusqu'à mandrapitsy folany andro karaha zay satria mangataka tsy maintsy marandraigny fo marandraigny na midi donc tsy videna zegny raha ty bako io kofa baka nangataka anao tsy ngiagna koa zegny tragno tsy raha hoe anao baka nagnano hatka igny na fodifodinareo tragno losanareo nandeha mboro agny tsy haiko losanareo nandeha agny grand pavon agny satria fa vita hatka igny na fodifody tragno jiaby losa ndeha nirenda ndeha ninagna akaty tsy mety koa igny izy koa anao fa nisy hatka natao anareo zegny mitrambagno zigny midoko an-tragno atseliky hoe jusqu'à andrariva masoandro tsofotro zegny zegny anareo vo misy dia karaha zegny zegny ny tegna ny fomba fa tsy mety ke anareo baka nagnano hatka igny fa losanareo milombe fa sa magnano jany na fodifody agnatin'ny armoire agny zegny hoe leka nangatahagna igny tsy dia tsara izy regny tsy afody agnatin'ny armoire karaha-papo koa zegny izy ty koa fa vita hatka fa ambelagna ambony marangomby eo ambesagna handa tsofotro zegny amizegny vo ampidirigny zegny le leka nangatahagna igny zegny ny fomba vita ny hatka ampidirinao ny leka voapirigny tsara ny leka bon navy agny zegny le raha nangatahagny de zegny hoe accompli zegny igny zegny izy mipetraka tsara zegny ny fomba ary le lamaka nangatahagna hoe asa mety aologno mety amtampoka anareo mety aolo le lamaka nangatahagna oui mety aologno zegny le lamaka izy koa fa vita hatka anareo fa le kapila le leka mazava nangatahagna igny fo zegny no tsy videgna le rano ary tsy gadra agnatin'ny armoire fa apetraka agnabony marangomby eo fogno mandrapitsy forany andro karaha zay koa ohatra hoe le rano magnitsy nampiasainao anao nangataka tsy tsara ke hoe rano magnitsy fampiasainao sy anao mandeha discothèque igny tsy dia mety satria rano magnitsy fandesanao mandeha discothèque hafa sensé fa misy rano magnitsy spécial zegny fampiasainao anao koa zegny fagnano hatka volaniko bako tsy tsara koa zegny anao mampiasa rano magnitsy ny fanjakana anao satria nagnino ndraindray anao ngano hatka igny mifanandrifa amin'ny andafadiny sasany fa tsara anao misy rano magnitsy spécial fanaovanao hatka fa izy ndraiky koa manao sa ngano hatka anao amin'ny titre ny dadala bota anaovanao hatka rano magnitsy zany alainao fa anao zay sagnano hatka hoe amin'ny titre agnarana fanjakana anao jiaby anao tsara misy rano magnitsy spécial fa izy koa raha ohatra anao za zegny ngano hatka amin'ny agnarana mampiamigny fa ianao fa ataonao sabotsy izy alainao tsara rano magnitsy mampiamigny anao mampiasa zay igny ndraiky mety karaha zay fa tandremanao fotsy so mahazo le rano magnitsy ny fanjaka amin'ny andafadinazy zegny fo mila tandremagna tsara vita zegny ny momba ny hatka antsika amizegny hidriky momba ny hoe joro baka matetiky ro sakalava na ro anjoaty zegny tegna mampiasa terme ty hoe joro na ro silamo koa zegny mampiasa hoe joro ny joro matetiky izy ataony olo zay vohitry na anjoaty sa voatery hoe zay magnano joro ary joro zay matetiky atao amin'ny togny na izy atao amin'ny aramanja na koa izy atao agnaty ala dika zegny hoe agny ambongo na antanimbary ça dépend zegny ary izy koa fa ijoro ny raha matetiky mampiavaka joro zegny hoe mampiasa ravin-draha velogno zegny ro agnatiny leka mazava ravin-draha velogno na raviny manga io na zigny raviny hasigny ça dépend zegny joro zegny arakaraka firazanan'olo misy olo misy mampiasa boribory volafotsy fa misy ndraiky firazanan'olo tsy mampiasa boribory volafotsy zegny izy fa leka mazava ty foty obligatoire ndraiky na joro zegny le titre anazy baka eo koa joro tsy voatery mampiasa ty tsy voatery fa izy koa anao mahita olo hoe joro ro mampiasa izy ty mety joaty ro na ro mety zafiny fotsy fo ro dika zay mahazo ampanjaka fo zegny ro fa izy koa raha ohatra hoe misy karazana sasany tsy voatery mampiasa io fa leka mazavandreo io fo zegny complet io ro magnano jorondreo fa toaka fo zegny obligatoire satria titre joro zay le raha toaka ndraiky antely zegny obligatoire toaka antely satria managnino antely zegny igny zegny anjarandreo tsiny agnaty ala agny toaka ty zegny anjarany raza ke tsy maintsy mila misy antely ndraiky toaka zegny io kofa agnano titre joro zegny le raha atao ary ny olo magnano joro zegny tsy maintsy olo efa bebe taogno na ohatra hoe izy agnatin'ny firazana ao zegny izy efa janakan'olo amin'ny joro igny zegny le magnano joro na koa hoe tsy maintsy olo bebe fa zay magnano joro zay tsy trisana izy amin'ny hatka zegny afaka ataon'olo jiaby
na olo 15 azy koa fa navendarazana fanjakana izy fa mety magnano hatoka fa joro tsy maintsy olo fa bebe fo zay magnano joro fa tsy afaka ataony olo mbala tanora tsy afaka ohatra ataoko zao io za tsy afaka magnano joro satria nagnino za tsy farany be amin'ny firazanana anay any fa mbala misy bebe naka za tsy afaka donc tsy maintsy olo be any fo zay lefa matoy agny zay magnano joro fa kanefa ndraiky za afaka magnano hatoka satria zay mpanjaka ke afaka za magnano hatoka io ary afaka koa za atao hatoka koa karaha zay fa joro za zegny tsy afaka magnano joro koa zegny tsisy raha ampiasandro ranomagnitry satria joro zay le raha atao ary joro koa zegny mampiavaka izy tsy voatery mitokatoka raha maro be karaha ataony hatoka igny satria anao i joro mahatsary ndragnahary anao mahatsary razana anao mahatsary tsigny anao anao mahatsary ndragnahary mahatsary tsigny mahatsary kanalôry debadeba iantany jiaby fa saingy mampiavaka izy so zegny anao tsy mahatsary roa arivo aby regny tsy tsaroanao fa vita fatarovanao retsigny ribolobe nino raha jiaby iantany anao direct mahatsary razana naroa dadilahy naroa zegny tontonony naroa pardon dadilahy naroa dady naroa fa tagny taloha lianiko tagny le fa losy Bagnahary igny tsaroana asa agny anao dady be seva agny anao dady kalo agny anao dady labe asa maroha agny anao asa tsadepa anare koka koa zala zegny zay mampiavaka izy le olo tsaroana zegny hoe olo razana nareo fo fa nareo tsy mahatsaro razana n'olo tsy karaha mihatoka zegny anareo mahatsaro razana n'olo jiaby magnerana donia ty zisy karaha baka mafaly agny mandeha izy katsiako ia bitsiko boene menabe fa joro zegny razananao fo tsaroanao olobenao fo zay tsaroanao dadinao dadilahinao regny fo zay tsaroanao ary izy koa fa vita karaha ataony nagnano hatoka igny koa mampigiaka koa zegny anao mitsangana fa tsy maintsy mamafy fo zay mampiavaka izy joro zegny izy koa fa ohatra joro mamafy zegny izy mafy mizafy regny fôtony tsy voatery pigia fa fafy karaha ty zegny izy aifikify karaha ty zegny izy igny amin'ny raha igny joro zegny ampiasaigny zo raha ohatra olo agnano vadiagna joro tany eo koa zegny hoe asa joro atiala asa natoy vary anareo ça dépend mampiasagna izy aby jiaby zegny possible anao mipetraka andafy agny anao afaka magnano joro io arakaraka razana anareo asa anareo razana vohitry na razana nino afaka magnano joro io ya magnano leka anao magnano lamaka anao mijorojoro zanaka anao ya baka zegny mba ho tsaratsara zegny zay mampiavaka izy ke imany natsika narosatsika niany ty zegny hoe tamin'ny fampianarana hatoka ndraiky joro fa raha ohatra anao tsy mahay magnano hatoka fa misy exemplaire ao fa izy igny volaniko izy igny tsy voatery anao magnano copie coller dikan'zegny ny raha tsy ataoko anatin'izy igny ao zegny hoe razana dikan'zegny hoe izy koa anao natsiaro ndragnahary bakô vita amin'ny partie ndragnahary agnabo io asefaka anao zegny razana misy anao arakaraka razana iatoka igny zegny atoka amin'ny sous forme izy nataoko ninaka satria hoe zaho nampianatra izy amin'ny modiny naka tsaroana zegny tanareo zegny matsaro antimoro mafaly tout ça jiaby izy igny mety anarana parkera fa kanefa koa tsara koa zegny anao zegny magnano izy amin'ny forme anao dikan'zegny hoe somary modifie anao zegny izy amin'ny forme anao asa anao mazenga mipetraka dikan'zegny maromaro raha tsaroanao mazenga ao asa anao mipetraka antsoy mety maromaro raha tsaroanao antsoy ao miova zegny izy fa tsy voatery hoe ke hitovy zegny be zegny ataonao karaha zegny baka eo izy volagny teo azadigna important zegny ny fahaizana magnofoka lamaka izy koa fa mangatoka lohan'ny lamaka tsy atodiky manignana fady fa le partie ny lamaka raha ty fa zegny atao manignana ary izy volaniko teo hoe placeny emboko ty zegny tsy maintsy atao baka eo maro amitsika misy erreur izy koa izy fa magnano hatoka emboko ty lesiny antany fady koa zegny izy koa nafa magnano hatoka charbon rientinao antany ery i raha ty tsy miboaka ivelany agny fady miboaka ivelany agny zegny raha ty satria managnino asevanao motro izy bakô anao idriky antragno alors hoe motro mahamay ho izy ro tandrano zegny tsy mety mitondra motro midriky antragno fa kandraefa ndraiky i motro io midriky antragno fa tsy agnabon'izy ty somary un peu compliqué zay dikan'zegny andesinao amin'ny loboko vilagny zegny le charbon vainy hafo i baka akagny
I raha ty mipetraka amin'ny place-ny eo fono, igny amizay izy fonoagna ao. Fa ty tsy mety ke rongorongony izy de signy antany reto angalagna motro, bako rongorongony izy miditra antragno, fadiana. Tsy mety. Ty midoko antragno fo. Baka eo izy koa anao fa hagnano hatoka na hijoro, alohany anao nampy raha jiaby reto, anao fa magnano salovagna, magnangy anao. Na lehilahy anao fa magnano kitamby. Tsy raha efa agnambony lamaka eo anao fa magnano kitamby. Igny koa tsy mety. Anao koa fa hanampy, anao fa magnano hatoka za zegny, vita fisaignanao, anao fa magnano kitamby, fa miboho, zay mba volagna zegny. Miboho ny fanjakana. Fa magnano kitamby anao. Anao nampy raha jiaby fa magnano kitamby anao, mirikarika raha jiaby regny. Fa tsy raha fa agnambony lamaka anao zay anao magnano kitamby. Ary izy koa fa mihatriky joro na hatoka tsy maintsy magnano kitamby fo, ary kitamby atao jusqu'à ambany fa nohaliky ity ny important be fanetrehagna azy ity satria eto idiran'ny machin-toko ratsy. Dika zay mila mirakitry zay loaliky. Zay. Ke ima tsy ampodikolo rasa volagna fa hoantsika zegny tsara raiky nietsiketsika tamin'ny cotisation. Atsika io boka teo nisy dia ta mazenga olo tagny hoe tombo ma dia ataontsika tagny soragna Ndragnahary, zao tsika ho fanojy, zao fankahita eto. Mbala maromaro amitsika maregny nay tsy any hetsiketsika amin'ny fagnanaovana cotisation kanefa raha fany magnaratsika teto atsika tompony manao raha ataontsika ty fa atsika tsy andeha ngatoka fagnampiana amin'ny Claude satria razagna atsika gasy fo raha ampianarigny eto fa atsika tsy mampianatra razagna Molière. Tsy mitantara la France atsika eto fa mitantara gasy tika zay atsika gasy fo zegny manaogna azy ty. Kedegna ty tsy tokony misy raha mbala ifagniazagna amin'ny Fulany na Rayany. Tsy tokony hampahety satria anao mipetraka amin'ny France agny fo anao afaka mahay raha jiaby Madagasikara ty grâce amin'ny fisiany fampianaragna atsika eto. Même zany ka anao tsata Madagasikara taty izy koa magnaraka raha atao eto misy raha fo tavela hatonazy karaha zegny. Ke aza mahetry atsika ohatra hoe ke miparticipe amin'ny tety bato ary zay fa misy cotisation mitohy fo misy kitsefa atsika mba samby mandefa ny anazy eky karaha zegny. Igny ma ny raha anazy nampianarigny niany ty zegny hoe nampianatra hatoka ma atsika teo hoan'izay voizaha ao ndraiky joro. Ke raha ohatra hoe misy raha mbala tsy de nazinao teo mety anao midriky MP fa tsy mila mekimeky. Sa raha hoe ke anao mandefa MP tadiavanao fa direct fa mila valiagna raha ty misy janonaka hafa koa. Ke nahazo azy atsika jiaby fampianaragna hoan'izegny tsy natakatra mizamby diffusion zegny izy. Ke anjaratsika zegny partage amin'ny namatsika zay mbala tsy mahay fisiany pazitsika ty karaha zegny. De magnano velogna samby tsara samy mahivagna ho antsika jiaby zegny navy tety nagnaraka niany ty.